Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku Harian TV yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta. Salam sobat salam kalau kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk keluarganya, sahabatnya dan juga untuk umatnya. Saudaraku, kemarin kita sudah melihat bagaimana suasana salat Idul Fitri di berbagai negara di Eropa, di Amerika, di Afrika dan juga bahkan di Australia. Kali ini kita akan mengunjungi salah satu negara di benua Asia, tepatnya di negara komunis Cina, melihat bagaimana suasana Idul Fitri di berbagai wilayah di berbagai tempat di negara Cina. Sahabat Dahuku, sebagai informasi tambahan bahwa jumlah penduduk Cina mencapai kurang lebih 1,4 miliar, sedangkan jumlah Muslim tidak diketahui karena memang tidak ada sensus dan juga jumlah Muslim ini seharusnya naik drastis atau meningkat drastis. Namun karena pemerintahan komunis Cina ini selalu menekan dan juga diskriminasi terhadap umat Muslim, bahkan membongkar beberapa masjid yang bersejarah dan juga tentunya kalian masih ingat tentang Uyghur, dan mereka pun sudah rata dengan tanah. Sahabat aku, berikutnya adalah video ulasannya, namun sebelum itu jangan lupa untuk like, share, dan subscribe dakwah hari ini. Slow down for a second. Because then I can get less shaky footage. 好,我們是公司的員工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 ,我們是公
مالك يوم الدين
Gua begitulah suasana sholat Idul Fitri di wilayah-wilayah yang berada di negara komunis Cina. Andai saja Muslim Uyghur tidak didiskriminasi, tidak digenosida, mungkin jumlah Muslim di negara Cina akan terus mengalami peningkatan yang cukup signifikan. Memang jumlah Muslim di Cina tidak diketahui berapa jumlahnya, namun naik cukup signifikan. Tetapi seharusnya lebih dari itu. Karena kenapa? Kalau seandainya saja masih tidak dihancurkan dan juga tidak ada pelarangan tentang ibadah, puasa dan juga sebagainya di berbagai wilayah di Cina. Sahabat dakwah, kita doakan semoga Xin Jinping ini mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu saja informasi hari ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan kita tentang dunia dan keagamaan Islam. Jangan lupa untuk like, share, subscribe channel Dakwah Harian TV. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.